mukidi bulungi nti okuba kyabazinga obita munono ovuyala ngobita mu nsozi paka sozi mpumwire obita wana bamba buti ensonga eyo ngolwale uno gituliku awe ensabira nti mama ono abita mikono na mkasengeda kutwakolanga ifa abobuwangwa nenono era nsaba mwena enda kulunga tusambe enda kondomo kodino tube mbwerinde abaswezi abasamize abana ba lubali kubaye odakola ensobi internet ekukubise emisambwa bwe disima okuba ku mukolo tidi bakwate kwe twatola nabamba yakola omukolo gwe ogusembayo baba waife ni ku mama wa Busoga era bwabona mala kubita wano mama waife ali mikoda ife edobuwangwa era butekisigalire kyakulaga abantu nsi mama engoja kumale na kuina ngadi kuba tanya kuina ino kuba engoma paka 18 talike engoma edo nokole emikolo edine dasigalirayo mu lubiri omu engoma na kuina lino dansonga nti nabiliye obulongo bwana butambula muna kutali dansobi tuina waiswa ni kato nateno ni kawuda tujakole na kuina pa kumukolo kwene kubali kuida mama waifa banabiliye ndo zayoza baba ifo shabazinga okufuna mama wa Busoga shikala mwino kwa sababu tukakunonia mama ajo kutuza ku report namba baba ite kuwana idie kwa nonga ali kwenda obagunde idie kuwana aye wale tubayirenga tuza mama ngano tuka wakwacho kwa kizira waye we bale ino kufuna mama tuyozayoza kumukolo guno nsabada akuwe emirembe akuwe nenkabi akwongera obuwangazi otembete Busoga ebyana ebyanda nze nabamba akulide emisambwa n'amayembe ne wena byo idiyona wasi waitaka wano namala okusimbula emisambwa nasimbula emizimu nasumbula lubale ali kumukolo igenge wakumirawo era za masamba kolo kuja kulagula waka kuna kulo mukolo oyana amusabunga aliko yabwibe lino lija kubanga lili wale igenge emisambwa kuna kolo tija kukola kano abasinga mukaiji ngakatasa nakatasa buli kimu wale tube mukusabira Busoga nga tumansa vukiteta eshogo okula litakala Busoga kubanga itaka Busoga nga irungi muje kutoka kumukolo guno era mwe kubona obulombolombo sana obuliwo butulikola emisamba daikiriza mwe kufuna amadi kuva kulanga mko kwa baba cyangwa ngafune mama ngo kufuna amadi ga buli sawa galaga mukisa kwa mama amalo kwida misambwa abasinga timukidinga mama wayi kwida Busoga mukulwino erampaji kuba omukyala ngali munumba omu tegati Busoga efunye omubezi obwokubiri obo omulamuzi wokubiri imwe abayinume eyo nga timwikiza bintu bya buwangwa bana timugezesa tena mugezesa kino kijjo kuba kuluno kwa baba abise mbuwangwa abise munono mama abise munono yaife okuye kwa mama wa Busoga iyo bona abangoliye eyo ngagesa bugezesa otageza kubaja kwezo obuzibu oyo tafuna buzibu na kulwe nolwo ajja kwezo obuzibu maka gatukana okufwa onabo ofuni obuko ekisire eyo bingi byekolwa era kwa sababu kumukolo kino ekyoto ekyaifuano kyemikolo obwana bamba kwenkolo emikolo nga tusabira baba waife ngabo lichibona kino ekyoto ekisabirwa ku buli kimu ni sadino kuli mukusabira Busoga okuba nenkabi kino ekyoto kyaife lwaki mu lukulaluti okubama ifo okubiyaka alikola shi kuti amakota kuluna kulu jata mwenku ibiri kuluna kulwo mukolo endi mwenku ibiri oyizo okumbula lwaki mama lukulalu muka oluko lutegeeza baba ife aja kugeta ko muntu wokubiri kuna kulwo mwezi ngaki kwina mwenda wali kwa mna yakuba afunye muntu wokubiri kumukolo aisa no akalimala yenkati chobobana oluko lulalu nkamu Yesu wa etambula mu busatu ngabo bana kuli ku baba mama na abana bageta nsumbi elimo bwachiwanuka elimo bwa musoke no bwa mukasa ekitegeza sinera kasabuli kimu kale kayanda ka abana kabazaniraku buli kimwe kiwana kyabu wangwa enene nkasi okuva ebunolo kuba kasandi baba efeva bunolo kirangira chiba komenti bema na baba efe yamala okubi bitamu mama ifu aliwo bema ya bitamu
era basoga mbakakasa nti mama ife noyo ezawundi omukolo gwa baba ife Kyabazinga Gabana Diope owokuna omukolo guno ogw'okuwasa oba ogw'embaga gw'okwandula Busoga mama waayo. Busoga maze akasisa kanene ngeza mama era nga buli muntu abulira obulumi mutima gwe aye akaseera akatuufu katuuse okuba nga mufunye mama. Zena nga dala nabamba budagaali tubaina okwikala n'emisambwa abasika twakidinga baba Kyabazinga mwana ni mwene misambwa lino ate mwana wa misambwa olw'ensonga tidine misambwa ndi mutaaku omukono okuba ku mutebe gyaliku kuba wanono na buwangwa. Aye abasinga tebakidi nti obuwangwa buno oba nabamba mu Busoga akolangani ndada wa Busoga bona baana bange. Aye abasinga bawuli ekintu kino bakiwulira bundi tebakidi onti sitaani kuba yali okuva oluberyeberi olwada bakyo mata sitaani ngali okuva oluberyeberi olw'ensonga nti n'atamuze nono. Era ife kuno omukolo guno tuguli mfuna nga abaswezi abasamize tiba Busoga bonka tugayisa manga namanga ngona akumukolo guno. Era nga ife abasamize omukolo gwa Kyabazinga twagumalayiro gukola ogwa mama okuba nga twatekateeka emikolo edo twalita wale twalikola edo tumina kujibona ku edisinga edo obuwangwa kusata kisigalire kyakubalaga bulage mama kuna kulule. Aye ife ngabo obuwangwa baza nga abatwala babona abensamize abalubala abamayemba bemisambwa abo baana bange ebisebe bisinga mubona abaana abandi batakuliya abogera nga abakulu nizina batayi bakole mulimu ogwo aye dada waibwe mvayo oluva inuma okwido kubatangaza nkunga abasoga mwena obutaka mukola guno baba Kyabazinga nkunga abasamize buli muntu endajinga wa mugaire nga muswezi ngoli ku lubale ndi kweba ku mukolo guno. Era nga bemukoze okuva yingo paka yomuntu kiza kumbibwe ine mwebale ino okuba nga mukolo mugulimu muna ndo kobera nti ife fena abasamize okona wano twatekateka omukolo guno twagutamu buli kimwe kyendebwa. Mama otada bwide nga bwe mubona ayina byabitamu okufuka mama Busoga tubukira ncho yakwati muka Kyabazinga be abita munono era twamubisa mukasenge dafa na kenono butukiro oba mukunganya ekunganya buli kimu kya Busoga ekunganya abaana abalongo buli kimu na kitukira wano kyobona ema mafumo mangi erimu enkasi erimu ensumbi erimu omweso guno gono omweso ogwa kintu ni banambi gwe bayesanga okuvuya neira era guno omweso uzogoba gwayino okwesa okutega hajo okukola agwesa gwa mulagawo guno omweso gwa badada na kidada agwesa gwalaga ki gwalaga ekijo okuba wencho era guno omweso gusobola okwesa gwonka gwesa olw'ensonga nga ojo okubawo gumala kwesa gwene wayagala nga empikiro nona tumaze okwesa side ndala batega nti tujja kuba n'omusana gwakaguti tujja kuba n'obuzibu obujja okwidawo. Aye guno omweso gwa baba waife omweso gwa dda ife nabamba.